Dear viewers, welcome to Go Explore 251 News and Tour. Here is where we provide news for English and Nuer language. Your presence is so important in our platform. Our today's news is a message from little South Sudan girl living in abroad to the leaders or politicians of South Sudan not to kill the future of the country, because killing children and youths now is killing the future of the country, and when there is no future, there will be no country too. Hear it from her speaking. South Sudan, listen to me. One by one, children are dying. Hunger is killing them. Sickness is killing them. Bullets and war are killing them. Classrooms are empty. Playgrounds are silent. Mothers are crying. Fathers are burying small bodies in shallow graves. And no one is helping. 20 years from now, there will be no teachers, no doctors, no leaders. No one will stand for South Sudan. Elders will ask, "Where are our children?" But no one will answer, because there are no children left. We lost them all. South Sudan will be empty. Just land, cows, and graves. When a child dies, a dream dies. When a child stays hungry, the country stays poor. When the child misses school, the future misses its chance. If we don't feed them, educate them, and protect them today, there will be no country left to save. Our children are not just the future. They are the life of South Sudan. Let's save them before it's too late. As you hear it out, that's what a very young girl shoot out and raise her voice to all South Sudan politicians to stop killing children and youths, because they are the future. Now, let's hear out from Ki Abel Chol to South Sudan, Juba University students. A message to secondary and university students in South Sudan. By Ki Abel Chol Lual. Listen carefully, my brothers and sisters in school. We live in a society where career bullying has become a culture. Everyone wants their child to become a doctor, engineer, or pilot, as if South Sudan will collapse if someone studies agriculture, political science, education, or arts. But let me ask you, what kind of nation are we building if we all squeeze ourselves into the same two professions? Who will manage our farms? Who will write our laws? Who will build our economy? Who will teach the next generation? Who will keep peace? Who will tell our stories? Let me tell you the truth, the problem is not your course. The problem is the mindset of those who study it. I've seen many degree holders in our towns unemployed and frustrated, not because they studied a wrong course, but because they never developed the skills, creativity, and confidence to defend what they studied. Their minds ended where the certificate ended. Listen, your course is not your enemy. It's your attitude that will either turn it into gold or trash. A corrupted mind will make even a brilliant degree look useless. If you chose what you love, nurture it, build it, live it. Society may not support you, but remember this: no society wants its people to become too wise. An educated and awakened mind cannot be manipulated, cannot be sold, and cannot be enslaved by poverty or tribal politics. So reject the noise. Refuse to let people who don't know your future define your path. Pursue what ignites your soul, not what pleases the crowd. In South Sudan today, the real crisis is not unemployment, it's uncreative minds and shallow thinking. Be different. Your talent is not a mistake. Your dream is not useless. Your course is not a curse. Think beyond the certificate. Think beyond the society. Greatness is not born from titles. It is born from purpose. Note, I speak life and transformation. I write so that lives may be transformed. I write that my generation might break free from the shackles of ignorance. Thank you for reading. Ɛ malä, malä, malä mi di̱i̱t diaal kɔ diaal, a cɛ lat ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱ duŋ kɛr kɛnɛ. Ɛn täämɛ tin bi kɔn kä liŋ kɛ kɛn ti ca lat tɔ̱nɛ kɛ thok kɔɛni, ɛn nyama tɔt ci ruac jɛn ni Nuɛrkä, ni Nuɛrkä mi ciaŋ rɛ, ruɔ̱n Mɛrkɛ ma kɛ wi̱i̱ kawɛɛni. A jɛn cɛ ruac ɛ bum ɛlɔ̱ŋ kä latdɛ message ɛmɛ kämɛ jɛ ji̱ South Sudan kɛ politician South Sudan. Tin kɔn tin nyuur ɛn täämɛ wi̱i̱ kɔmni wec kɛ ri diaal in tuɔɔk kä thilɛ mi lar kɛnɛ. Ɛn nyaŋ ɛmɛ cɛ message mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ yɛ lat. Cɛ lat rɛy jam ɛn ruac ɛn cɛ lat ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛn diaal in cieŋ rɛy wec kä South Sudan. Jɛn cɛ jɛ lat thil dɛɛk. Thil ɣöö dɛɛk ŋa̱ni kɛnɛ ŋa̱ni. Tin cɛ lat kɛ ti gɔɔ lɔ̱ŋ mi liŋ nɛy tin kɔn kua̱r kum mi liŋ kɛn kɛ. Kɛ ɣöö kɛ ti gɔɔ ti den a com kä kɛ ti gɔɔ ti dee gua̱a̱k kɛ wä rɛy wec South Sudan. A wä nhiam kɛ run dee biɛtɔ. Jɛn cɛ lar ɛn ɣöö kɛ run di diaal ɣöö ti a biɛni. Mɔ kua̱r South Sudan ŋot kɛ mi lät kɛn lät ti lät kɛn kɛ ti̱ni ŋot ɛm na kɛn ŋuɛ̈ni na kɛn gaat tianä. Kɛ kɔr run te bi ben tɔ bi duɔth ni ti dit. Kä kɛn ni ti dit a bi duɔth cɛ bi duɔth than bikɛ rɔ̱diɛn ni thiec ɛn ɣöö i̱ gaat i̱ ni kɛ kiɛ future ja̱a̱n ni kɛ kɛ ɣöö kɛn bikɛ dit. Ci kɛn lät ci kɛn kɛ bi lɛ luäŋ kɛ ɣöö ci wä duɔth ni puɔ̱nykiɛn kärɔ̱diɛn kɛ ɣöö gaat diaal tin dee kulɛ ben la future kiɛ dee ben la bo̱o̱th kɛ gua̱a̱th ɛ bä a kɛn gaat in a kɛn tɛm kua ko̱ri. A kɛn gaat li̱w kɛ juath in tɛm rɛy duël gua̱a̱th mi thil duël wal. A dɔŋ diaal cikɛ thuɔ̱k a nɛy ti bi kulɛ duɔth thi̱n bi kulɛ la nɛy dit. Bikɛ cu dɔŋ bikɛ thil gaat ti bi kɔriɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn cɔal i̱ mɛn te nhiam kiɛ cɔal i̱ future. Min ba jek run kɛ ɣöö gaat mi ka̱n kɛ ŋi̱eec ɛ walɛ. Thilɛ future. Gaat mi ka̱n kɛ mi̱eth bi wec bɛ can. Gaat mi ka̱n kɛ rɛl ka̱n walɛ thilɛ mi gɔaa kä run. Kä wec ɛmɔnɔ. Ɛn mɛ liep run kä wec ɛ ɣöö ca gaat ca kɛ ŋi̱eec ɛ walɛ ca kɛ gaŋ ɛn walɛ instead of ba näk ni kɛ. Ɛ ɣöö kɛn ba kɛ gaŋ ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö bikɛ nɛy ti bi ben run ala gaat ti gɔw ti bi wec bi jɛ ruac bikɛ wec bikɛ ni latdä kä kɛ ti ŋuan. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn cɔal i̱ future kä wec kɛ ɣöö ɛn täämɛ. Kɛn gaat dee kulɛ ben la bo̱o̱th run kɛ dee ben la kua̱r South Sudan kɛ run te bä tɔ̱ni. Ɛ kɛn gaat kɔn nak ɛn täämɛ rɛy ko̱r tin kɔn yieth kä South Sudan. Nɛn kɔn kɛn täämɛ ɛ kɛn nööŋ kɛ tɔ̱nɛ ɛ la dec ni South Sudan ɛ kumɛ SPLM min ruackɛ ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Ɛ kɛn gaat ti bikɛ bi nyieny kɛ gaat ɛ kɔ̱kiɛn. Tin te kui̱c ɛmɛ tin kɔn ɛ gaat Nuäärɛ. Kɛn gaat tɔ̱ kärɔ̱diɛn bikɛ rɔ näk bikɛ rɔ thuk bikɛ rɔ thuk. Run bi wec bɛ wä thil bɛ wä duɔth ala thilɛ gaat. Nɔmɔ ɛ jɛn mɛ nyuuth ɣöö tuɔɔk kɛn future wec ɛn täämɛ thuɔ̱k ɛ jɛn täämɛ. Thuɔ̱k ɛ jɛ kɛ näk ɛn täämɛ. I̱ run bi wec bɛ wä thil future kiɛ bɛ wä thil bo̱o̱th ti wä. Gua̱a̱ mi wä kɛn nyɔk kɛn kɛ ɣöö bikɛn ɣɔ̱ naŋ nhiam kɛ ɣöö bikɛ wec bikɛn nyɔk ɣɔ̱ kɛn bikɛn ɣɔ̱ naŋ nhiam kɛ run te bɛ tɔnɔ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ nyuuth ɣöö ɛn täämɛ future puɔ̱nydɛ nakä jɛ ɛn täämɛ kiɛ bath kɛ jɛ. Ɛ kɛn kua̱r kɔn ɛ te rɛy wec kɛn täämɛ nɔ. Min ca lar ɛ gat rɔ dɔ̱diɛn ɛmɛ mi ca lɛ Kiir Abiɛl Col ɛmɛnɛ. Ɛn Kiir Abiɛl Col cɛ jɔw mi gɔaa cɛ jak kä cɛ kam gaat kɔn rɛy duël gɔ̱rä tin jiɛn kä secondary school. Kä wä kä university ni cakɛ kam message mi gɔaa lɔ. Cakɛ jiök ɛn ɣöö ɛn piɛl diaal in gɔ̱r yɛn kɛ duël gɔ̱r kä thilɛ piɛl mi jiäk thɛn. Kɛn diaal gɔw kɛ duŋni ɣöö mɛn jiäk kärɔadɛ ɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ car, tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ cär nakä jɛ. Kɛ ɣöö car puɔ̱nydɛ. Mi cɛ jakä mi cɛ kɛk mɛni mɛn ci gɔ̱r puɔ̱nydɛ bɛ cak kiɛ bɛ kuɛ̈ɛ̈. Kɛ ɣöö mɛni mɛn ci gɔ̱r bɛ cu dɔ̱ŋ nhiam gua̱a̱th dɔ̱ŋ ci duël gɔ̱r bi cɛ thok thi̱n. Kɛ ɣöö mi cin mɛn ci gɔ̱r mi ci bɛ wä la̱a̱t i̱ ɣöö bɛ lät ciɛ thilɛ mi ci lat. Kɛn piɛl da̱ŋ rɛw ciɛ kɛn piɛl rin dee wec derɛ pi̱i̱th kɛ wec mi di̱i̱t mi cär kɛ South Sudan. Kɔn tɛmɛ ni ti ŋuan com kɛ gaat Nuɔr gɔaa ni di gɔ̱r pilot, di gɔ̱r engineer. Ca piɛl ti kɔ̱kiɛn ca kɛ luk. Jɛn cɛ jɛ lat duŋni piɛl ti kɔ̱kiɛn gɔw kɛ kɛn diɛɛr. Duŋni mɛ jiäk kärɔadɛ ɛ tha̱a̱ŋ cär kä nath. Tha̱a̱ŋ cär kä nath ni ti kɔn ci piɛl ci kɛ gɔ̱r. Kɛ mi di gɔ̱r, mi di luk in walɛ i̱ gɔ̱r agriculture. Irun ɛ ŋa bi kak bikɛ wä yopä ni kiɛ bikɛ wä rɛl kä. Bi luk in walɛ bi management bi jɛ gɔ̱r. Ɛ ŋa bi ŋuak wä ti̱i̱t ɛ run kiɛ ŋa bi ŋuak wä manage ɔ kɛ run tɔ bä tɔnä. Mi luk bi finance bi jɛ gɔ̱r. Ɛ ŋa bi economy da̱a̱ wec ɛ ŋa bi wä rɛl kä kɛ cäŋ amiɛ. Nɛy diaal ci kɛn dee cua doctor, nɛy diaal ci kɛn dee cua engineer, nɛy diaal ci kɛn dee cua kä pilot. Piɛl ti go̱o̱l kä bakɛ gɔ̱r kɛ bikɛ lat ti gɔw bi kɛn kɛ kulɛ, bi kɛn wec bi kɛn kulɛ pith. Cɛ rɛ kɛ puɔ̱ny mi tekɛ tet tëëkɛ cuɔ̱ŋ cuŋ puɔ̱ny ti go̱o̱l. Ti tin ram mɔ kɛ latdä. Ɛ kɛn ɛ jɛn kui̱l ɛ nyuuth dhɔ puɔ̱ny ɛmɔ ɛ puɔ̱ny mi thia̱ŋ. Ɛn täämɛ mi thil nɛy ti kɔn ci thɔk kɛ liaŋ kiɛ kɛ thaak kɛ liaŋ tëë wal kiɛ history. Ɛŋa dee history wec, ɛŋa dee jɛ gɔ̱rä? Mi thil nɛy ti ci thɔk ɛ ŋuɔ̱t. Ɛŋa dee ŋuɔ̱t wec, ɛŋa dee kɛ rial ɛ kä ŋuɔ? Mi thil ɛ lɔw yɛrɛ. Jɛn cɛ ti gɔw cɛ kɛ lat ɛlɔ̱ŋ kä cɛ kɛ kueŋ piny kɛ guäthkiɛn ɛn ɣöö piɛl diaal mi gɔ̱r kɔn kɛ derɛ gɔaa kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn ram mɔ kä piɛlä derɛ wec derɛ jɛ luäk kɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn täämɛ mi te wec kɛ lɔw yɛrɛ ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ bi ŋuɔ̱t wec bi kɛn kɛ gɔ̱r ɛ gɔaa. Tin bi ciaŋ kɛ wec kɛ run ti bee tɔ̱nä. Ɛ mi ti yic nɛy ti kɔn ɛ ci thuɔ̱k kä yio̱w thi̱n ɛ kɛn nɛy ti kɔn bi economy kuec bi kɛn rialikä. Ɛn ɣöö bi wec ba wec mi gɔaa mi tekɛ yio̱w bikɛ ta̱a̱ yio̱w ni bi kɛn ɛ tit kiɛ bi kɛn rialikä gɔaa. Ti tɔ̱ kɛn diaal gɔw kɛ kä mat kɛn jak kɛn wec kɛ ɣöö ba wec mi ci pi̱i̱th, wec mi pi̱i̱th kä wec mi ci cop. Gaat diaal ci kɛn dee cua gër ɛ nhial mi ci gaat diaal ɛ gër ɛ nhial. Kɛ ŋa̱n dee wec lät kɔ̱kiɛn rɛy wec ŋa̱n dee kɛ lɔ lat anɔ. Nyothɛ jɛn ɔ bi gaat tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ tekɛ bɛ̈ŋ ni. Bi gaat tha̱a̱ŋkiɛn bi kɛn ben la kua̱r politician ni. Bi gaat tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ te rɛy ka̱n bä kɛ ba ciaŋ cop kɛ kui̱ kuan. Ba jɛ rialikä kiɛ ba ka̱a̱k ba kɛ tit. A Minister of Agriculture kiɛ kiɛ te kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö dee wal dee kɛ pi̱eth di̱t kɛ ɣöö dee wec da̱r tekɛ mi̱eth. Nɔmɔ kɛn diaal kɛ ti luäk wec kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ bi wec bɛ wä nhiam kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bi wec a wec mi riaŋ. Ci wec dee mi riaŋ. Ɛ thi̱n nɛy da̱ŋ rɛw thi̱n kiɛ nɛy ti ci thɔɔk kɛ piɛl da̱ŋ rɛw. Mi thilɛ nɛy ti ci thɔɔk kɛ la ti la ŋi̱eec kiɛ ti ciɛɛr. Kɛ ŋa̱ni dee gaat in bi wä bän ɔ kiɛ future in dɔ̱diɛn ŋa̱ni dee wä lɔ ŋi̱eec tɔ̱nä. Nɛy dee bi bän la doctor, nɛy dee bi bän la engineers, nɛy dee bi bän la pilot, nɛy dee bi bän la finance, nɛy dee bi bän la logistician. Kɛ ŋa̱ni dee kulɛ ŋi̱eec tɔ mi thil in te ciɛɛr. Nɛy tɔ̱ kɛn diaal bikɛ yi̱k te thi̱n duël gɔ̱rkä. Kɛ piɛlikiɛn ti gööl a jɛn bi wec bä kula wec mi dɔ̱ŋ ba cɔal wec mi ci cop ɣänä. Kɛ kui̱c ɛmɔ dämandan latdä ni ɣöö piɛli diaal gɔw kɛn. An kä ruany ti ci kɛn kɛ lat ti kɛ ruany ti gɔw kɛ köö mi ci bo̱o̱th kɛ liŋ. Kɛ ruany ti gɔw ti dee wec dee rɔ wä nhiam kɛ kɛ. Nyaŋä tɔt ɛmɔ cɛ ruany mi gɔaa cɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn a gat ni tɔt. Jɛn latdɛ jɛ kɛ jɛ lɔaac kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ wä wec jiɛk kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ nakɛ gaat kɛ jɛ kɛ rɛy nhial lɛ bök kɛ gaat nakɛ gaat ni ciaŋ. Kä kuakɛ wec rɛy dho̱rikiɛn tɔ̱c kɛ raar. Li̱w gaat kɛ buɔth. Li̱w kɛn kɛ juec. Mɛn ti di̱t li̱w kɛn kɛ kɔc. Nɔmɔ latdɛ jɛ jɔɔc jiɛth kä lɔaacdɛ kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ te wec thi̱n ɛ täämɛ. Mɛn ci kua̱r cikɛ rɔ̱diɛn kulɛ loc ala näk kɛn ɛ ŋuɛ̈nɛkiɛn. Tin dee kula future alone. Kɛ riet di ci kɛn kɛ lat kɛn i̱ da̱ŋ rɛw ti kɛ riet ti gɔ̱r lɔ̱ŋ. Ti dee kɔn com rɛy tɛk mɔ wä nhiam tɔ̱ni. A gɔaa lɔ̱ŋ ɔ dee kɔn gaat kɔn dee kɔn kɛ ŋi̱eec kɛ dee kɛn a gaat ti gɔw kɛ wun ti biɛ tɔ̱nä. Kɛ mi ci kɛn a gaat ti gɔw ɛ jɛn bi future wec kiɛ bi future kɛ kui̱dan bɛ wiam mi gɔaa run ɔ. Duŋni ɔ mi kɛn kɔn gaat ŋi̱eec ɛ walä. Thilɛ mi gɔaa mi te nhiamdan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy kɛnɛ bändun kä lɛr ti̱ti̱ kɛ liɛŋdun kɛ kɛ. A ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ, bia te mal.